Shalom bakundwa ba ijambo ry'umunsi ndabaramukije cyane mbifuriza amahoro ya Kristo Yesu waganze imitima yanyu. Muri kumwe na Evangelist Ndayishimiye mu kiganiro cy'ijambo ry'umunsi. Uyu munsi wa none umwami Yesu abahezagire. Abataraga subscribe mubikore dusangiza abantu ubutumwa bwiza. Hari ijambo abantu benshi bakunda basanzwe bazi riri ku mutima wanjye shaka ko dusangira. Ryo mu Filipi igice cya 4 umurongo wa 6. Paulo mwanditsi mwiza yandikiye Filipi. Jambo ryiza ryakoze ku mutima waje. Timugire icyo mwiganyira. Ariko muri vyose. Haleluya. Ariko muri vyose izo mugomba bimenywesha Imana. Gute mu bintu bitatu mu gusenga. Ugasubira ukingi no mu kwinginga bifatanije no gukenguruka. Nimba hari ikintu ugomba kwirinda mu buzima bwawe ndakugendeye inama wowe kuranumviriza wirinde ikintu cyo kwiganyira. Kwiganyira ni gikorwa cy'umwanzi cya Satani, ni gikorwa kibi cyane ku buzima. Wirinde kwiganyira, kuvuga amajambo yo kwiganyira, ubuzima bwo kwiganyira bugendere kure yawe. Bugendere kure yawe. Paulo yavuze ngo aho kwiganyira ntiyagira icyo mwiganyira, ariko muri byose ivyo mugomba mubimenyweshe Imana mu gusenga. Haleluya. Hari muri inzu genda usenge, wongere usenge, utandukanye gusenga kwawe. Haleluya. Usenge. Nuheza gusenga winginge, nuheza kwinginga ukenguruke. Ibintu bitatu. Ntiyagira icyo wiganyira, ariko ibyo ushaka ubimenyesha Imana mu gusenga. Ndakwifurije gusenga. Iyo ntambwe utera uja gusenga ni intambwe nziza cyane. Tera intambwe uja gusenga. Ongereza ibihe byo gusenga. Ongereza umwete wo gusenga. Nuheza winginge. Biragusaba kwinginga. Mureke mbabwire, ahana agiye amasengesho ye yarasenze, ahejeje gusenga ari inginga, ahejeje arakenguruka. Imana yacu yumva amasengesho yiwe. Ndakwifurije gusenga. Ndakwifurije umutima tukaza wiganyira, ariko ivyo ugomba ubimenyesha umwami wawe mu masengesho yawe. Wowe uri kurumviza ino video uri kuragenda mwibarabara, senga. Nimba uyumvirije aho wica, fata umwanya usenge. Ivyo ugomba bibwira Imana mu masengesho yawe, winginga ndetse unakenguruka, uyikengurukira ibyo yagukoreye. Amen. Haleluya. Imana yo mu ijuru gushobose gusenga. Igice cya 4 umurongo wa 16 na 19 umurongo mu gitabo cya Filipi baravuga ngo kandi Imana yanje izobamara ubukene bwanyu bwose kuko itunga ry'ubwiza bwayo riri muri Kristo Yesu. Izobamara ubukene bwanyu bwose. Ndagusenga Imana kumara ubukene. Hari ubukene bw'uburyo bubiri. Hari ubukene bwo gukena amasengesho, hari ubukene bwo gukena Imana. Umuntu ugasanga yarakenye Imana muri we, warafashe ibindi bintu byose urirundamwo, urafata umwanya wawe wose uheza ibindi bintu. Ijambo ry'Imana warari buri umwanya, uri umukene w'ijambo. Amasengesho yawe buri umwanya, indirimbo waziburiye umwanya, ariko ufashe ibindi bintu byose bitakifitiye n'akamaro, ukirwa wumviriza ibindi bintu byose ijambo ntufata umwanya w'ijambo ry'Imana, uri umukene. Ndagusenga Imana ikumara ubwo bukene. Imana ikumara ubukene bwo mu mpemu. Imana ikumara ubukene bwo mu mpemu. Ndakwifurije gusenga. Izotumara ubukene bwacu bwose kuko itunga ry'ubwiza bwayo riri muri Kristo Yesu. Uko ubwo bukene bwo mu mpemu ikumare nubwo bukene bwo mu mubiri. Ushaka ufite ubukene butandukanye, ushaka ufite ubundi bukene, ndagusengeye uyu munsi wa none ngo Imana ikumara ubwo bukene. Kandi Imana yaje izobamara ubukene bwanyu bwose kuko itunga ry'ubwiza bwayo riri muri Kristo Yesu. Hari muri Kristo Yesu hari mitunga. Haleluya. Kuko itunga ry'ubwiza bwayo riri muri Kristo Yesu. Mwami Yesu akumara ubwo bukene. Ariko Zaburi ya 21 umurongo wa 2 uravuga ngo wamuhaye umutima wo wifuza. Reka ndakwifuriza no jambo. Mwami Yesu aguhisha umutima wawe wifuza.
umutima wawe urifuza, urasenga, uragisengera, Imana ikiguhe. Wamuhaye ico umutima wiwe wifuza, ntiwamwimye ikiminwa yiwe yasavye. Haleluya. Imana ndikwimica iminwa yawe yasavye. Oh haleluya. Wamuhaye ico umutima wawe wifuza. Muvandimwe uri kurankurikirana, ndagusengeye aho isaha yose uri kurumviza rino jambo, Imana iguha umutima wawe wifuza, kandi ntiwamwinye ikiminwa yiwe yasavye. Iminwa yawe yarasavye, urasaba, Imana iguheze, Imana igushoboze, Imana iguhumugisha. Muvandimwe, Imana iguha umutima wawe wifuza, Imana iguhe ico umutima wawe wifuza. Haleluya. Imana iguhe ico umutima wawe wifuza. Umurongo wa 3, kuko umusanganije imigisha y'ivyiza, Imana igusanganiza indirimbo nsha muri nondwe, Imana igusanganize imigisha y'ivyiza muri uyu munsi. Haleluya. Muri kuno kwezi Imana igusanganiza imigisha y'ivyiza, usanganigwe n'imigisha y'ivyiza, kuko umusanganije imigisha y'ivyiza. Wamwambitse igisibo cy'izahabu nziza mu mutwe. Haleluya. Ikwambike igisibo cyiza cy'izahabu nziza mu mutwe. Bavandimwe, ndakwifurije gusenga, reka kwiganyira ivyo ugomba bimenyesha Imana. Haleluya. Iyi Zaburi yo yavuze ngo wamuhaye umutima wifuza n'ikiminwa yiwe yasavye, kuko umusanganije imigisha y'ivyiza. Matayo igice c'indwi umurongo wa 11 uravuga ngo none mwebwe ko muzi guha abana banyu ingabire nziza muri babi, ko muzi guha abana banyu ingabire nziza muri babi, mbega so mu ijuru ntazorushiriza rwose guha ivyiza abayimusavye? Mbega so mu ijuru, data, papa, ntazorushiriza guha ivyiza abayimusavye? Amen. Ndakwifurije gusaba, ndakwifurije umwete gusenga, wongere usenge, usubire usenge, winginge, wongere gukenguruka. Haleluya. Imana izaguheza ico umaze imyaka myinshi usengera. Yavuze ngo muri Matayo, none mwebwe ko muzi guha abana banyu ingabire nziza muri babi, mbega so mu ijuru ntazorushiriza rwose guha ivyiza abayimusavye? Amen. Hari ivyiza wifuza, hari ivyiza uri kurasengera, Umwami Yesu abiguhe. Reka ndagusengere. Uhoraho Mana yacu, wavuze ngo tureke kwiganyira, ariko ibyo tugomba tubikumenyeshe mu masengesho yacu no mu kwinginga bifatanije no kukenguruka. Ndasengeye uyu muvandimwe uri kuranumviriza, ijambo ryawe ryavuze ngo uzodusanganiza imigisha y'ivyiza, umusanganiza indirimbo, umusanganiza amahigwe, umusanganiza amashimwe, umusanganiza impundu muri uno munsi, abone ikiganza cyawe ciza ku buzima bwewe. Matayo yavuze ngo se ko tuzi guha abana bacu ingabire nziza turi babi, ngo mbega wewe tuzorushiriza ko duheza ivyiza twebwe babigusavye? Mana, umwe wese kucyo ariko aragusaba ukimuhere, mubera inyishu uyu munsi wa none. Icubero mu izina rya Yesu mukunzi wacu. Amen. Yesu abaheza kiti.